Hnub no ces peb family tuaj mus ci nqaij noj tom lej tej no na. Tuaj ci nqaij thiab lwm caij nkoj thiab. Cov me nyuam no twb ready tej no. Ua cas koj cov kwv tij txog nplos kuv koj nplos nplos. No cov me nyuam tus Hmoob Yaj, lawv tuaj mus da dej tej no. Cov me nyuam mas coob tshaj lawm ntuj. Nyuam qhuav tau ua peb nyuag neeg tej no xwb, tsev neeg Hmoob no mas coob tag kev. Ob, tshuav ob niag me nyuam. Koj water shoe, water shoe nyob hauv. Yes. No, no, not in there, honey. Nyob hauv lub npas na, nyob hauv lub Walmart npas. Yes. Ci nqaij thiab. Nyuam qhuav ci nqaij no tej no, nyuam qhuav pib ci nqaij no, nqaij qaib tej no, kub kub tag kev los sov sab plaws. Saib tej tug siav, tej tug qhuav, tej tug tsis tau qhuav. Tus ko ok nyab. Me nyuam coob dhau, cov me nyuam no yog niaj hnub loj tas thiab mas yuav ua cas, haj yam coob. Coob tsis coob li, ib xyoos ib tug, ib xyoos ib tug, thiaj di thiaj tau nyob tom no xwb. Tus twb tsis tau txoj mus kev tseem tau tau no xwb los muaj li thiab. Kuv nyuam tes pab. Koj paub neb mas pliag mas koj hloov khaub ncaws koj nplaum ntxias li os. Ua, pog, pog txhob muab ntau rau nws. Nws muab tau ib daim loj loj mus rau hauv nws qhov ncauj os. Koj ces mas nplaum ntxias li os me maum. Tsis muaj nyab huab nqa ib co hnab no mas, txog zipper npas loj lawm. Ua niam, pog, tsum na pog, nws twb yuav ntuav na. Peb tuaj ib hnub no tsaus ntuj tam sim no, tsaus ntuj, cov no pais caij nkoj los mas sab li sab tej no, sab li sab cov no, caij nkoj los sab sab lawv tag kev li, lawv khev ua tas li os, khev ua tas li. Tuaj ib hnub sab sab me nyuam, me nyuam tus pw li cas los muaj tag tej no li, twb yuav tsaus ntuj tam sim no, twb 6 moos tawm tej no. Peb noj mov tag ces peb rov qab pais tsev, tuaj ib hnub nkaus. Tag kis no 8 moos xwb twb tuaj txog, tuaj ib hnub nkaus. Yuav no, pas tsev tej no. Rau mov rau tom no. Peb cov zaub cov mov khwb pug lug no. Tib yuav pas tsev tej no los tseem ci nqaij ntxiv tej no thiab na. Rov qab ci ib co nqaij ntxiv tej no thiab. Taub, koj ua kiag ib pliag koj txoj phuam poob yog mas taub, khaub ncaws tsis hnav. Ha, ok, kuv mam los do. Mus nrog nab vam rau lawv noj tej no. Tsaus ntuj, tim no neeg tub kheej tej no lub phoj na. Neeg lawv yeej tub kheej rau pem no tib si. Lawv kheej no thiab kheej puag tim tid tib si na. Lawv tub kheej tej ntawd. Tam sim no twb tsaus ntuj tej ntawd os. Twb yog hnub no me ntsis ntxoov ntuj tej ntawd os. Tsaus ntuj tej no ces peb noj mov, ces peb pas tsev lawm, cov peb Meskas pw tej no. Hav dej nyob rau puag hauv, nyob rau hauv qab hauv, tab sis mas yog sab sab li, twb tsis nrhiav mus hauv pas dej tej ntawd los. Nyob no tej no xwb twb tsis mus hauv pas dej tej ntawd. Ci nqaij noj mov tag ces pas tsev. Tuaj tau ib hnub twb yuav tau 12 xuab moos tej no. Tau 8 moos xwb twb tuaj txog qhov no, tam sim no twb 6 moos tawm tej no. Cov no lawv pais caij nkoj los tej no ces caij nkoj ib hnub no los. Noj mov tej no ces pas tsev tej no.